Witam serdecznie. W tym filmie chciałbym podzielić się moją metodą, w jaki sposób zautomatyzowałem sobie ładowanie Nissana Leaf do poziomu 80%. Do tego wykorzystuję integrację Home Assistant o nazwie Nissan Connect CarWings. Integracja ta może być wykorzystana przez osoby, którym nadal działa funkcjonalność Nissan Connect, czyli to będą Nissany Leaf 1 około roku 2015 lub 2016, a także właściciele Nissana Leaf 2. Zrobiłem to sobie w ten sposób, że po rozpoczęciu ładowania dokonuję aktualizacji stanu naładowania baterii, który to zgodnie z ustawieniami integracji, które tutaj prezentuję, dokonywane są co 5 minut. W ten sposób, ładując samochód, mamy aktualny poziom naładowania prezentowany w Home Assistant. Dodatkowo utworzyłem pomocnika o nazwie poziom ładowania, którym to ustalam, do jakiego poziomu ma być dokonywane ładowanie. W moim przypadku w tym momencie jest to wartość 80%. Mogę ją oczywiście zmienić. Ustawiłem tutaj przeskok tego pomocnika co 5 jednostek. Do tego utworzyłem automatyzację, która działa w ten sposób. Czyli jeżeli poziom naładowania baterii przekroczy wartość ustawionego wcześniej pomocnika i jeżeli moja ładowarka jest włączona, dodatkowo dodałem tutaj ograniczenie, które działa w ten sposób, że jeśli działa mi instalacja fotowoltaiczna, reguła ta jest wyłączona, ta automatyzacja, to wtedy wyłącz ładowarkę. Oczywiście rozwiązanie to ma mankament polegający na tym, że zalecane jest, aby ładowanie było zakończane przez tą naszą ładowarkę. Natomiast ponieważ korzystam tutaj z ładowarki Zenkar, która oczywiście nie ma komunikacji po Wi-Fi lub innym protokole, w moim przypadku odbywa się to w ten sposób, że po osiągnięciu zadanego poziomu ładowania poprzez przekaźnik jest wyłączany stycznik. Tym samym gniazdo ładowania zostaje wyłączone. Dzięki temu rozwiązaniu mogę ładować baterię do poziomu, jaki chcę. W moim samochodzie jest zamontowana bateria z Nissana Leaf 2 40 kWh. Zauważyłem, że ładowanie do 80% wpływa na poziom rekuperacji, który jest dostępny podczas jazdy. To znaczy, jeżeli naładuję baterię powyżej 80%, ta rekuperacja jest mniejsza, czyli tym samym mniej jestem w stanie odzyskać prądu podczas hamowania, zjeżdżania z górki itd. Oczywiście zdania na temat tego, czy ładować samochód do 80% czy do 100% są podzielone. Ja tylko prezentuję tutaj rozwiązanie, które stosuję i które bardzo mi się sprawdza. Gdyby był ktoś zainteresowany, zachęcam, aby sobie takie coś skonfigurować. Pozdrawiam.